Пирӗн культура ҫурчӗ ҫумӗнче ваттисен ушкӑнӗ те пур, вӑтаммисен ушкӑнӗ те пур, ача-пӑча ушкӑнӗ те пур. Вӑт ҫав пӗрле пулни пире пӗтӗҫтерсе тӑрать, пире вӑй-хал парса пырать, пире пирӗнтен аслӑрах ҫынсем вӗрентсе пыраҫҫӗ. Эпир вӗсенчен вӗренетпӗр, эпир вара ачасене вӗрентетпӗр. Вот ҫавнашкал ламран лам, йӑхран йӑха куҫса пырать. Ваттисенчен вӗренсе юлас тесе тӑрӑшатпӑр, нумай тӑрӑшатпӑр, нумай ӗҫлетпӗр. Эппин, культура ҫуртӗнче ӗҫлекенсен малашлӑхӑн умӗнче питӗ пысӑк явап тытмалла. Ҫапла пуль тесе шутлатӑп. Эпир те вӗрентсе хӑвармасан, культура ҫуртӗнче ӗҫлекен ҫынсем ӗлӗкхи йӑла-йӗркене вӗрентсе хӑвармасан кам вӗрентӗ? Шкулсенче халь чӑваш культурине вӗрентеҫҫӗ-ха та, ну вӗсем ҫиелтен анчах вӗрентеҫҫӗ. Эпир кунта тарӑнӑн вӗрентме тӑрӑшатпӑр. Эпир ӗнтӗ ҫавна культура ӗҫченӗсем ӗлӗкхи чӑваш йӑли-йӗркине малалла тӑсса пырса ачасене вӗрентсе хӑвараканнисем тесе шутлатпӑр хамӑр-хамӑр. Вот пирӗн юнашар Инна, Лида, Миша тӑраҫҫӗ. Вот вӗсем те хӑйсен пӗтӗм пурнӑҫне культурӑна халалланӑ. Ҫапла, культурӑна халалланӑ. Ку фольклор ушкӑнӗн ертӳҫи, ку халӑх театрӗн ертӳҫи, ку пирӗн илемлӗх ертӳҫи халӑх театрӗ тенӗрен республикӑра халӑх театрӗсен смотрӗ пулса иртрӗ. Эпир унта иккӗмӗш вырӑн йышӑнма тивӗҫ пултӑмӑр. Тата та ҫак фольклор ушкӑнне ертсе пыраканӗ малтанах чӑн малтан ҫитмӗлмӗш ҫулта, 1970 ҫулта чӗртсе яраканӗ, ертсе пыраканӗ Лидия Васильевна пулса. Халь те вӑл пӗтӗм юррисене вӑл вӗренсе пире вӗрентет. Ваттисенчен вӑл малтан вӗрент, вара пире вӗрентет. Ан тив, вӗсемпе паллаштарни ахаль кӑна ан пултӑр тесе эпир пӗр юрӑ парни итлесшӗн. Итлес.